melakukan pencarian para korban yang masih hilang saat kapal Santika Nusantara terbakar. Total penumpang yang berada di dalam kapal diperkirakan mencapai 277 penumpang. Kapal Santika Nusantara terbakar di perairan Pulau Masalembu, Sumeneb, Jawa Timur. Hingga saat ini, tim Basarnas masih melakukan evakuasi dan mencari korban yang masih hilang. Total penumpang yang berada di kapal Santika Nusantara mencapai 277 penumpang. Oke, jadi jiwa yang ada di atas kapal itu 277 orang yang meliputi awak kapal, mitra, dan penumpang. Jadi informasi terkini yang kami peroleh adalah bahwa dari jumlah itu yang telah berhasil diselamatkan, diantaranya yang akan segera tiba malam ini itu oleh kapal Dharma Ferry 7 sejumlah 66 orang seperti tadi pagi kita dapatkan informasi. Lalu kapal Spirit Citra itu 23 orang, jadi total 89 orang yang akan tiba di Surabaya nanti malam pukul 21, hampir bersamaan tiba. Lalu yang diselamatkan oleh para nelayan dan dievakuasi ke Masalembo itu sekitar 51 orang. Dan tambahan informasi terbaru yang kami peroleh, informasi dari perusahaan yang mendapatkan info dari Mualim 3 perusahaan itu adalah bahwa kapal-kapal nelayan juga telah mengevakuasi lebih dari 100 orang yang sekarang jumlahnya belum pasti, belum terdata, tapi lebih dari 100 orang dan dievakuasi ke Kalianget. Korban yang hilang sendiri diperkirakan mencapai 30 orang dan sebagian besar berada di dalam kapal. Informasi dari Nakoda Santika Nusantara bahwasanya juga dengan Nakoda Dharma Ferry 7 sudah dinyatakan tidak ada korban maupun lifeguard yang ada di perairan tempat kejadian musibah. Nah, sesuai dengan update yang tadi siang bahwasanya diindikasikan atau diperkirakan ada yang terjebak di dalam kapal. Mengenai jumlahnya kami belum bisa memastikan karena SOP di dalam pelaksanaan kapal terbakar otomatis tim rescue dari Basarnas menunggu proses pemadaman terhadap kapal yang terbakar terlebih dahulu, baru tim rescue didampingi oleh Nakoda, baik Nakoda ataupun ABK dan tim pemadam mengetahui jalur-jalur evakuasi ataupun palka-palka yang ada di dalam kapal. Begitu juga suhu udara yang ada di ruangan kapal atau dalam kapal harus terkontrol. Ya, proses SOP-nya seperti itu. Hingga kini belum diketahui penyebab dari kapal terbakar ini. Petugas masih melakukan proses evakuasi terhadap korban lainnya dengan menggunakan sejumlah kapal. Sementara pihak Syah Bandar Tanjung Perak Surabaya pun membuka posko penanganan korban untuk mempercepat penanganan medis bagi para korban. Dari Surabaya, Jawa Timur,